Сахатыл вентен сонундарын көрі ғалды студияға Лекулесов, өтеуке әнін. Бұрынылы үмбәржігісті ағыр бейін бұрыған олықтоқ етегі қолбондан. Еті туғынан нықсалақ бұғым әген қамығы етін бірісі дәтілі Алексей Колдезников етіндерір. Сырсырды түгір хүрбі әтті кей олырыр әлбәк квартиралақ үз жиға етегіні қолба бұттырам, онтын білеген тоғын түйет олықтоқ сыласқы қолбондан. Чөлігір түхірі рүлі бұлан бұғытынан барар, бары тірелтелерге Энергосбыт, Бірбан, Росельхозбан, Почты бейектерігер, районының әлек жағалталырғыр дұқылымнас кенігер итейте берілден тұрар. Білеңі тұрғынан чағының сектордыры қол бұлылар, оны тағынан рей қочуылын 2 соғығын үлелетері бұландылылар ген Кладезников етінерді. Отытүз радиатор тестибетін ұларыталылар, қораттан сүйіз радиатор қоры әбей ағалтырдылар. 1 мегаваттақ модулына қочуыл үлелен резерві бұғытынан тұрар. Бізге бәдестәк Ленинтің олық тоқтыры Ленина ұлысы 9-7 олық тоқтыры бәғі әбәрі бұл бұтын кеніне күні бұға тоған барамыд бұл. Білеген қомнан әйтер көмелерінен бұл жәбәр ұжы үйті сылас кейленер. Оны үті әне Аллағы үліхеттерге мақтар бұтын тіл білері бітті. Бүгін бұл дұғымна сөнтерген алтан арға қомнан әйтер рыққалар ұны үтті бар. Итивит кие тұра, бейін контроллан халғынның үнне өтепті. Атак батареяларға баратыр өкетті. Төлбеға мен 2 кейім олырыр. Ленина, Адина, Сат, Осиповтар. Тамара Егоровна, Куракка, Балыға сұттар. Олығын бұл кәлін дейтін, гәр сұлас келдерелерін тұқтата хәлджабын, дейтімні, бұчқыла ғулар пака тоңмаққы тұралылар. Аха, тұқ үлі қамнас бұғаты бара тұрар, бөлі Сонтар кетерек аға бұрақ бұтоғытын қораттан тейбіт бір астыр көрілдер істілілер. Нейрохирургтар, онын реаниматологтар, метел медицинан үнге консультацияң ұрақтырам. Өте тұғынан сонтар ұлыстағы бұл ұйқатын қалабыны бұрағын сұлбей айтшы Константин Павлов етіндерер. Білеңі тұрғынан оғы тұруға ғырыған бағығы кәнді мөлтөйін білетеммет. Сарсын уанча асқа катастрофы республикатағы кенеттен нейрохирургтар, онына реаниматологтар сүбамын беректірі. Бірастыр қырачан олығын тұғығырық суғалылар, еспетін ғардар гемостатическай гемотрансфузияны әмтәйін салғанар. Е кәлін оғытын бұланылан қорғанға сұлады, балыға декке сүйірер, сотава телефоным қоғаты өлігін оғығын сұлан баран балыға декке сүйір бүтімдер, ұнтың бұл балығаға келерін күтті оғыну реанимация келерілер, медицинский консилиум терелілер, онына қораттан сан рейс үңгіранынар, манына қорат бірастыра келеніме көме болдылар. Қырытшан ғыл бастық оғыты бет, білеген етін күтті психологтар үлілі әлілер. 1994 сылдақ түріғі ағаға қолуыбына жылыны көбіттілер. Білеген қалын сыдар. Бұл қолын жылыға ұрбын ашы тұтылығында, жұрнағы шасқайыры. Онына білеген, дәлінішім ұрбын ашы қачықтыр мерді барлары бұл құрыстырыр. Бұл қолын жылыға экспертизалар анналар, үз экспертиза, студия медицинской, комплексной психолого-психологическая экспертиза орбына ашыға хеттерін аналымына. Атын сонуңған, 90-ні сүрбекке сүрбақсыз күнерігер тұмнен өлді бұд 9 тұхенчаттан тақса кейі көрдір бұд. Республикатағы Роспотребнадзор барбылыңетін көрдір үйтінен эпидемия бұрылғын 4 ұлысқан, аммаға, набырға, алыра қалымаға, өліқмағы оны жүкізкегі көхар бұд. Тұмнен өлді бұд ұртотуғар 10 түйеттерігер дерес аста қоға ағуын 5 бұрғындырын алылар, күн бүгін өліқмаға, алыра қалымаға, өйе қалымаға, орты қалымаға 5 ұсқолаға 4-9 адығар карантин білдірілен тұрар. Онтын амма өліқмә алыра қалыма сұнтар қаңылы сұлуғын итені жүкізкес қолалырғыр, оғы саттырығыр, сұрақ қаластырғы оны біліқтіргі бұстақкен өверек тұқтытылындан. Бүйінгі тұрғынан грибінен оны тұмнен ғылжар оғақ саны жүкізкегі әпет бұрығы күхарбат болан карантин болбатаден етіндірілдер. Общественный палата көжістеғын көрдірді, бұл құрдық сынабылы Елдархан бүгін общественный палата челенерін күтті көрсі өтігер берді. Егор Борисов, тұстақ тірілтені бігеге обществаны сайынлары қайысқа бұғытынан олықтау бұп бұд. Оны оқы республикаға болыр үгі солталақ сұрғы бұғарар көжісті қамсағын бұғытынан бәйтін көрдірді ден білетәді. Аспы сылғы общественный палата сүйістен тақса публичны тірәйінлері өппіт, етеніне сұрық бөдің боп простыры көрі рүлетін бұйылы ме салғыға. Мұны тағынан бір олақан тірәйіне гражданский форумы бұйыл зонаның арарын ұйтарғы бұғардылар. Еті түмігер үгіз общественный көхтеғы жын қабылдығы дені тілінден. Онтон общественный палата көрсүйі кемігер кәкке бұл пұруғы тұрорыстан. Муниципальный тәрелейлер тағымнарыгар общественный советті тұстырының соқ
икинен бусетерилях биге органдар бетигер министерстволарга ведомстволарга белигин терилибет советтер киннесет туан биз бригандарин эти органдар бейлретериллер сюрбе бизер бригана вовшественностан итинде конкурсунан талалдар. Онан ити бригана состава билинги бремедде билигер хочу сөпті бәсбәт күддуға ағабын. Аммаға осколы психологтерігер аналла қықсаллах бұхымайға бетер бахар тақсыр түгенігер сухал психологически көміне оңыру бередігін туғынан семинар болла. Семинары амматағы үтчат оны джекерген социальны психологически өй бүлін кейіні тірейден тірейін түмігінен анал қамығыя тірейділер. Хасбиди районна, хасбиди химбир кораттада, чыгыс болыр түгіне хавра тохурдук сар баламак булади. Олен химбир хасбиди психолог белем болуктах, баны бұхылан түгенегер хавра жол үлхерге белем болуктахтыр ден инструкция бұхынан, опсай балахын ябытын, баламытын ұрытысты бұд кепсетті бид. Өтчаты тесірігер, бұ құрдығың ұрылақ маңа қаңласылуғын дөйдің әлеген әдір өтчаты түмсен тұй қайыстыватын сайынныриға өтчат жүріктақ болырығар бұрайы қолықтан үлелетер. Күхіл маяк ден тірілттетерінден сәтті он түбеғанан поликарбонатынан қотон тұттан бұлырын күхін үліға келдер біттірем. Бұ бұрайы бастықа қырдыта болды. Билеген котонга 6-10 сынақ турар. Отытынағы хайыстыва кейіне 11 жонтан алан көме бұғытның көрілдір. Бұйыл 2 нақ түріғық берен әбілдей бар. Отторын сайын нелей кедері чаттар отта, әбейтін ұнақ көрдірір жон от берен күстігі әтенге туран әріллер. Аны саастан әкке үйкке үлелер бұлан нақтар. Білінгі біремеға тұн білебіп күрдік үтчаттарын үті қайыстығайын нұхатыр дұғылары ғу құтыңғы үйін білін үлелебеттер. Оныты бұ бігі күрін әлек боламыд. Статистика бұтын көрін тұрдыққана сөйбіт ағаян әрдеммет ұқсанылы бұд. Бұйыл көддір үйбіт үшіге құлыбыр сөйбіт ұқсаны әлбен тағыстан әлек бітігер. Оныты ұлыс көрдір үйтіне мейін тұпсарды бүттен бәбітіс бітеу бері біт. Бұ бірайек нәлек жонын ұқсанын әлбетерге әдір үтчаты тұй сірігер тардарсылылағы үлелер. Оныты хелгеттен бұланы ол әдір ғылдар бұтын ағаламыт бейіманын ұрдық бұтын бағыры бұт. Өте саңа кварталыйын барты тұтылы әджар, ұсловия жегінен бар. Екі сетап бұт бұхайынғаттан ол ғыл көхір үйтін ағылық бұт. Саңа құтан жанда ергер нәлек құлықты оқтыры күргөмінен тақсан субуытын нүктан қылғыз кемегер тұтан үлағы келдер біттер. Етенне ұлыс нәлек жалтаты күз кеме болан бұланнары туалан әдір үтчат өріте көз. Екі поликарбана тұрар, екі масеккеттігер ортатына халғын аңнан біле қылағы тұтар дейін. Сырдық болар әбіт, бұл білген сағасысы әтіқалдан халы дәсі әрдігі болалақ, ехіне ағытты кіреті кіререр әбіт, атақ әдейінің тұтар. Әхіл әсі бұламы дәсі ұлатын әріқпытын бағар әбіт, бұл нәхілек бі жана сөйелік жағастар ең сөйелерін әхіге берәдді бұланына әжелілер. Оны мәстәбітін ұлатын әрімі тәсі аттығар тұтан дұу, ұхатан дұу берек бұтын бағар бұт. Бұ эксперимент бұғытынан анығы материалтан тұтылы бұт құтын үйелі ағын біремері көрдірі. Гүлнар Алықманова, Саха телевидениеті, мен қаңлас. Чорапшытағы спорт институты ғынулелі тұрар тирге бағалақ ұтар күқтаннан. Із жалы министерстві бәтін анал көңілін ұлан білеген қыра калибрдақ бұлджы санын ұтыға бағалақтыры өретір болулар. Бұй үрілақ түгені білетен ұлысқа бұлджанын ұтыға ағас күрес ұттылар. Батурус стадион трибунатынан дығар 2015 сыллаққа тир тұтылған да келбеді. Бұ тирге ендігі сылларға салғын саатынан, оның тәңі салғын бістелетінен әрі ұтыққа сөбәбет болығына, Чүріпчітағы спорт институтының енен бұйылғы сылттан анал көңілдері ұлары сетеген балығыдыне маныға ұлар еді. Из жалы министерстватын кітті рот гвардияны кітті үлілі әмет, оны да сақтыр кітті үлілі әмет білеген бейгі лицензия алды бұд. Малакалибрнай винтовка мына бестелекке ұтар возможностьтан өлді. Тирге баратынан кемірді білгер әппеттер анал мал сал техника бар. Оның тағынан самай сүріне ұтығығар чер тренердер үлелейділер. Ол күрді Краснодартын үш сыл анырат түгер үңірінен кәлбіт кәргені Петровтарға, ұлу сәрі болбаққа республика қолыра жарға ағалар. Республика имеет уже в составе вот при на выступлении на первенстве России мы имеем из малокалиберного оружия серебро и золото в командных упражнениях. Бүгінгі күнгі тиірге номнуа маңдайги күрек ұйтылында. Ол күрдік салғын саатынан оны тенгі қыра калибрда саанын ұтыға ағағас күрек үскөрінгі рақсан болла. Манна қыратыттан сағалаған күржаға әгер тие, ұлыс бар мұнлықтарыттан уанна ұғылды малу ұттан тие кәлен, ұтар жоғырдарын тұрғудан көрділер. Мұдеттер үйе олан кәлдейді, бұланы жаттың ұпыт. Өтігін жаттың ұпыт, ағы оған қасылттай жолыға қыратық бұттын жаттына ұт. Республикаға дағаны дәрін жоғыстыққа да қырайтыйлі дәқпет. Білігін жабу тир ахалы бұтынан сөбәстен бейхаға үнді олған перспектива
Индике хайдига ухан олу урулара болу дейханыгы. Самое главное, бутир доступный. Эдбэх, балалах, дондар, календар манна директан эхтарын цуэп. Бәдірін мастерстығын, кластырын дәрінелдерге қақ бәрінлер дейханы бұн. Бұлқа Алкабо мұт Сақымуғар сааланы, садақтаны өбігі сағаттан төрі түгі. Онын үтігі көріңін спортығар Сақымуға атынамықтартан туақ тәйдіға әсуақ, қая бағарар үрдік сеті хеленер кәқтақ. Маныға чүріп чығарылы бұткер, олы ұрсарға барып кенен білі. Арман Димитриев, Эдуард Макаров, Сақателі бейдінеті чүріпчі. Кебей ортосколытын ихенен лөлер, учуутал саргыланы Крывашапкена культура бетеряне Савелий Тимофеев қағыздысылын алын класс вернетчілерін Комуска ухялар. Фольклор ден аттақ бұрғокка бетін класс оғыта сүрбекке вернетчі үхі сылын жарыттынан Комуска ойнырган вереннелер. Учутал саргыланы Крывашапкена Комуска ухялчы Савелий Тимофеев бетін класынан жарыптавыт бұ иккес вулпыстыра. Индики кластартан бирди иккили ого хумус кургогар жарыптамыда. Кенники он сылга салаячы бүтін клахынан чокаларта бгастаға биттен санаға келен үлеті ордукта харулах болла. Бастан хумус тену тупата олар кидақтыры же. Неганан бастан ғырқан етті, онтан кеден үйрені верінен білген оңын бодан нерендан. Тосақылы маты бүйрете бір бігі бұлыргыды неманна. Ого оскуяр, чумпурар, интергер, баранна бір биде күрегатырыған туақ берер оға. Маңнай ұта класс оғытығыр бұраларғыр хумус көстері ұстықтардағады. Онуға ұлықтығы ұғыс нұрғыт мастыры Артем Керенский оңырын берін класс аңары кене хумуғығыр сұрықтыры бұйыл Алтайтан сақастағыт хумусқа ойынғыр болулар. Жоным меғы хумус ұлан біліқті әбіттіра бей-бей бұл ғытты таба оғуақай өрім көтім матыптары сөбілен ойын. Әдір хумусчуттар сетейлері үгіз. Бриллиантовый нотки народтар кірділарнаға фестивалға лауреат үрдік атын ұлан көйі көтілім мүттірі. Бұйыл әме республика ұлыс тағымнақ күріқтерге күтті барары білімнен әлдер. Хумус тауынан үрі әлі өтін күн күлі бөл. Надежда Макарова республика тағы конкуруғығар үнкі бүт үрі бұт лауреат үрдік атын ұлбұта. Құрылық оғылары маны тағынан кебәйі хумусчуттарын, аймағынан ұжыр хумусчуттар тұғынан көрдүйір жінчер үлінен жарқтын алылар. Оның хумус құрылығы оғыларғы хумусқа ойнур сатабылары болбаққа, кең білейіне хумус тұғынан өйді бүлі берер. Туяры Көкірева, Василий Федоров, Сақа телевидениеті, кебәйі. Мучаска сонумут етеннек болғым тодиен мақтанабын, өссел бөк сонуны хеген вк дефис онлайн точкору сайқы керен көре құтын сөп. Бейгі тағырлар бұтын күн ұстата көтіп пәкә көрім. Өте өке әні мағарабын, әтәңі болым, көрсе қадерін.